Katukad, di basol. Di napalabas, imbaon nga astor da dinggas a sumarungkar kadagiti butantes, ket iwarasan da ida iti kwarta. Nasauna pa'y anasken met at tumulong ni Margarita. Si marungkar met dadagimay ken kalalili ije farmhouse ni Francis, ket nakasarita da ni Ligaya. Pagyamanan met ni Ligaya, ti panang suportada iti narugyan ni Francis aganwat kontra droga. Nasauni dagimay nga ituloy dati mang suporta kadakwada, nga uray pay ni Astor ti amuda. Pinili ni dagimay ni Kalalili nga awan ti pangibagbagaan na iti nagsasaritaan da kadaligaya. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti basol! Basta awan ti pangibagbagaam ngay may taytoy Kanawan ti pangibagbagaam iti nagsasaritaan tayo kadaligaya. Wan, amo. Tanumamuan ni amo ay awan mataytan. Kanya-kanya. Di ka agdanan. Awan pangibagbagaan. Wan gayam. Apay nga inlibak tapay lang ti pudno anagan ta. Kat imbagam maten nga amo ta ni Astor. Jakmat nga min nalapdan ang ti ngaywat ko. Ngam saan nga bali? Awan nanti parekot iti diata. Kan saan na tanga-tanga isagmak ni Ligaya? Saan? Apay ako mangay. Sa bagay. Nakadanuntan ito yung kalsadya. Ay, sapay kumatadadagos maluganan ta. Sapay ako Tapno santa nga mamalaman. Ligaya, agtalag ka kadikadagi dya ito babae. Sapay amo da ni Astor. Agtaloy ka kadakwada nana. Dya agnagan iti Gloria, idi pala ang agiwarwaras iti kopya ti surat ni Francis kontra droga. Kasta ka day. Binilin ko ida adublian dati aganad. Gaputa madaksan da ni Astor. No maamuan na ako montrada ken kuana. Narigatan. Dakkelan abanag ti panagiwaras da iti kopya kontra droga. Iso asapay lako tagan na da na imbag. Nang runa, kat ni Astor ti amo da. Atay ta, inselsel ko iti sapatos ko ti kwarta kinupit ko. Kampay di, imisbuak la ditoy. Santo amadlaw ni Dinggas ang nagkupitak. Tiamuda, kat inwaras ko amin ti gem ko a kwarta. Juan, hintayon. Anya pa'y langgar aramidom dita. Juan Dinggas! Umaya kon! Sakbay alumugan tayo iti kotse. Kaya't kung ay sublim kanyak ti kinupit mo ang Juan. Anya? Anya kinupit a sasawam, Dinggas? Nagkupit ka? Ang Kwan? No di mo isubli, ipulong ka kini amo. Kat sigurado, madusa ka manan. Masaplit ka iti latigo. Wano di nakaswilduan iti 5 bulan. Ang Kwan? Isublim ti kinupit mo. Saan ang ka nagkupit? Sige, tapno mamati agusob ka. Ipagpag mo dagiti kawas mo. Kautam amin na bulsam. Anya? Agraman day ta sapatos mo, ikatam. Amangan no ditati nang iselselam iti kwarta. Saan ko nga ikatan ti sapatos ko, Dinggas? Kat na nagangot ti sakak. Kababain mo tayo ni Ma'am Margarita. Di ka nagrason. Agtungpal ka kadi, wano ipulong ka kiniamo. Kat sigurado ang madusa ka manan. Wanan! Isubli kong ti kinupit ko. Basta di nakipulong, Dinggas. Salbag ka, Juan. Talaga saan ka mapagtalkan? Sa dino ti sumaruno apapanan tayo. Ijay barangay mi? Ijay barangay Laga. Kaya't ko nga ikan iti kwarta dagiti trabahador, ijay farm. Sige, iti papanan tayo. Kahit ko makita ni Ligaya ng buhay ko.
Anyat sasawam dita ang kwan. Ligaya ng buhay mo? Wen, ma'am. Ligaya ng buhay ko ni ligaya. Hindi pa ilaan. Kursonada ko. Ngam kursonada mo't namin ni amo. Anya? Di mo patpatyan ni ang kwan, ma'am. Di na mo ti sasawan na. Pagpaiso, ma'am. Kursonada ni amo ni ligaya. Plano na pa ikiting agawan ka ni Francis, ah. Anya? Sumardeng ka ng kwan. Kaya't mo asawan ang kwan. Agayat ni Astor kan niligaya? Wala. Hindi pa ilaan. Agturong tayo ijay barangay nagsigubatan. Ijay ti papanan tayo. Ijay ka no farm, Dingas. Wen, Dingas. Ijay ti papanan tayo. Kaya't ko nga ikan dagiti trabahador iti kwarta. Ken, kaya't kumat nga ikan iti kwarta ni ligaya. Itong pakkan kuana ti ado a kwarta. Apay asabali adalan daytoy, Dingas. Inbagak magtan nga ijay farm ti papanan tayo. Ijay ngamin ang tipapanan tayo, Dingas. Kailiw ko ni ligaya ng buhay ko. Diyak kaya ti apa, Ma'am Margarita. No kayat mo ti mapan ijay, mapan ka asiksika. Anya? Kontraan nak? Idin to taamo nakmat? Saan ka akong kontraan, ma'am? Ngem lumikliklikak lang iti gulo. Pues, bumabakan. Tanda kamin kan ni ang kwan ti agtuloy. Ah, nangagmuti ko na ni Ma'am Margarita, Dingas. Isa siya akong nag-drive. Isagdang mo ti kotse. Saan ko ngay sardang ti kotse? Igam ko daytoy a kotse. Iswasak ti matungpal. Diyak maitalagkan ka ang kwan. Ah, Kayat mo kadi taipulong ka kan ni Astor, Dingas? Nakasaganak amang sungbat, ma'am. Anya? Nakadanon tayon. Sige, bumaba tayon. Ikan pa iti kwarta nga iwaras ko. Sanan, siya kung timangyawat kadagiti tao. Awan pa nagtalag ko kada kayo adwa. Ala, bumaba tayon. Anya? Uray ka di siya kat awan pa nagtalak mo? Wan, Iti anya agapo. di ka nagdamag pa ma'am. Gaputaan mom ti sungbat ti saludsod mo. Anya? ah, Nasaysayat no agbalin ka napudno, ma'am. Tanumamuan ni amo, ngagpapankan ka kat nagkupit. Hamangan no dosaan na kamat. Pasaplit na ka iti latigo. Nga uray siya ti asawa na? Awan santuan ni amo, no iso ti makagura. Anya ti katawaam? Ang kwan? Siga, ma'am. Ngamin, nagkupit ka mat gayam. Masaya nga nakngamin kadagiti kwarta nga ipadpadawat ni Astor. Noan niya timbaga ni amo, naskan ngagtungpal tayo, ma'am. Kat dayta kinupit mo, iwaras mo matlaang kadagiti tao. At do'y ti barakan ka, Ina? Naggapo day ta akwarta iti mayor. Agyabanak, basang. Agbut-butos ka kadi, Ina? Wen, basag. Agbut-butos ka. Kano imbutos ko idi ni Astor, Angel. Nasayat no kasta, Ina. O sige, saan munto nga rod aliplipatan inton pa nagbubutos, ha? Kat no mga bak, ituloy na ti mangipaay iti pagsayaatan ti umili. Wen, basang. Amamunak ka di, Ina? Siya, ti asawan ni Mayor. Ay, si kagayam tayin kalay sana. Anaawis amin nga umilay. Iti kaaldawan, ti kalay sayaw. When, Ina?
Jak nakapan ide. Gapo ta nagsakitak. Ay, nagpintas kagayam basang. Agyamanak, ina? Sige. Kastapay. Ingkamin. Kat ibutos munto kuma ni Astor. Dinggas? Naiwaras tayo kadi aminan ti kwarta? Wan, ma'am. Ala, itulod kayo ni Jay Happy House. Sakbay nga agawid na kay mansyon. Dinggas? Agdiretso akon ija mansyon. Ni ang kwanlatan ti agsubli ijay Happy House. Anya? Alan, Dinggas. Kayat ko akasaritan ni Astor. Ibagakkan kwa na, nga adun to ti mangibutos kan kwa na. Sige. Kayat ko mati maturog ita ija mansyon. Iso nga aglayon tayon ijay. Sige. Awan parikot. Adda ka dito'y terasa nga agpapaangin, Astor? O sino tinagkunakan ka adito'y mansyon ti pagtukugan? Imbagak matan ka ni Dinggas, nga ijay Happy House ti pagyanam. Tadi ka kayat ang makita. Amom ka dino, apay? Ngamin? Kailiw ka una yan. Ha? Kan? Kayat ko nga ibagakan ka? Anaragsakak iti pagnami kada Dinggas. Ngamin? Amin nga inikan mi iti kwarta, kat nalaos ti Amanda. Kat konada, si kakano ti ibutos da. Anya? Wen Astor, kan amom kadi? Kunada giti tattao, anak kapimpintasak kano nga asawam. Agbagay ta kano adwa. Apay, Astor? Saan ka di apod no, anapintasak nga asawam? Margarita, inagkanap. Wen Astor, agkan ka, gapo ta asawa ka. Kan ako man kagura, ha? Margarita. Bay-bay amon ni Don Paing. Saan ko nga ay ayatan da ijay? Sikat ti ay ayatak. Astor. Margarita. Amo! Tanda kami dito! Ha? Dito na kayo! Yahoo! Oh, ni Angkwan. Umay ka man laangan, Astor. Umunagdan. O sige, Margarita. Umunagtan. Jay, imo nagdan. Nagkunangamin apok kawampay laid na. Apay, kayat mo makita ti panagin inarakop da. No kayat mo, diagin narakop tamat. Che! Kung tarak tupay tangangam. Ha? Di ta ka man langan. Inak maturugan. Ay, saan pa ya? Agsarsarita tapay, kalalili. Ay naangkwan. No si kamot lang ti kasarsarita. Inak la maturugan. Che! Wanding gas. Kasta tinadok talaken ni Ligaya. Agtaray gayam ni Francis akas mayor. Kat mayat ko nak tatalaga mat nga mayat. Abakan na ako man ni amo. Di mo pigsahan ti agsawa. Amangan mo makangagkan ka. Ay, napigsa aya jay saok. Napigsa nga ron. Among pwedeng gas. Nigayam Francis tinagtaudan di surat nga kopkopya ak. Diya nga kontra iti druga. Anya? Ngam saan mo nga ibagbagakin ni amo Si Kati Rumbang nga ganad. Da kayo kinikalalili. Taitikan ito amaamuan day tani amo. Uray da kayo. Saan na apakawanan? On, amo mi dayta. Kat siya kala ang tinangibagi ak. Pangasim dagimay.
Saan ka na makibiyang iti daytoy abanag? Agtalinaad kalatan dito'y mansyon. Awanan ti sabaling aramidam, no di ti trabahom dito'y mansyon. Uwan, Dinggas. Ala, maturog tan, tamasapa tamanan nga agriing inton bigat. Apay asinurot nak dito'y balkon, Francis. Naturog kalat takuman. Kas lang amin adaparikot mo, Ligaya. Pampanunutak lang ti panagtaray mo, Mayor. Anya? Umadanin ti panagipila iti kandidatura. Ligaya. Agkaba-kaba ngamin, Francis. Awan na rin ba nga pagdanagam? Agtaligta ka dagiti tattaw amang suporta kanya. Francis, Ituloy ko ti planok, Ligaya. Labanak ni Astor, iti kinamayon. At kalaban mo iti kinamayor, Astor. Ni Francis. Maragsakan ka? Wen, Margarita. Maragsa ka na. Ngamin, agin lalaing dayjay at tao. Sakit din ti kalabanan na. Awan dwa-dwa asikat ti mga bag, Astor. Sigurado day ta. Agraraman ni Francis. Kaya't nakakalabanan. Sige, para makita. Aramidam ti amin akabaulam. Tapno mga baka, Astor. Kasta tinaamuak, Francis. Agibunbunong kanu ni Astor iti kwarta kadagiti tattao. Anya? No kasta ti aramidan na, pues, kasta mo ti aramidan tayo. Ah, Wan, ngamin, uray lumaban tayo iti patas, no kwarta ti pagsasaritaan, masulisog dagiti tao, nang runa pa'y dagiti talaga nga awanan. Auntie Magda. Saan tayo apaabak, Francis? Labanan tayo ni Astor. Ammo tayon ti kinasya sino na. Isuanas ken a masukatan akas mayo. Simuro taklakuman kadadinggas kan angkwan, Astor. Iti kasta, siya tinakisarita kadagiti opisyalis ti tunggal barangay. Sana nanaskan. Bayamon da dinggas kanang kuwan ang mga ramin iti dayta. Kan may sa kayat kung aginanakamet. Ngamin, inaldaw arumor ka. Tapno lang sa rong karam dagiti umili. Wana, kastamat ti maiparbang nga aramidat. Saan ka di? Wan, ngam jak kayat nagbanog ka. Sa bagay. Ngam asidagan ti kampanya. Katnaskan nga aggunayak. Jak kayat ti agtugtugawlatan di ti mansyon. Ngamin, kayat ko asiguraduen ang mga baka. Dinggas, ang kuwan. Kumusta tinangibaw na ka na kayo? Amo, Awan parikot, amo. Napan kayo kadi iti amin na barangay. wana mo. Impaka mo mi akayat mo a makasarita ti kapitan ti tunggal barangay. Kahit? Imbagak nga umayda dito'y mansyon, amo. Inton kaaldawan ti Domingo, iti agsapa. Nasaya, to kasta. Nga madanagkad ka damay sa kapitan, amo. Saan ka nga umay? Tapay ka na. Saan nakakanumot lang nga ibutos? Ngamin, idisi ka kano tinagmayor. Nagrairan ti droga dito ili tayo. Aniya. Kasta timbaga na amo. Oray damagang pa ikan ni Dinggas. Aniya. Pudnomet, saan ka di, Dinggas? Wan. Kastangag paiso, amo. No kasta nga rod. Kamagan nyo day ta at tao. Amo? Wan, amo. Kamagan mi. Anyat aramidan mi kan kuwana. Patayin nyo.
Agtungpal nga ta dadinggas kan angkwan iti bilin ni Astor. Gagayem, di uliwayan adenggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukat ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika Jun Ributazo. Computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.